Bom dia! Hoje nu começa live cedo para manhã porque de tarde não tenho outras coisas a fazer. E me prometeu a minha cabeça manda traba um tempo de rede social, mas é impossível vou conseguir ficar longe de rede social porque toda hora pessoas ta faze post e pessoas ta identifican e pessoas ta identifican pa kuzas negativo identifican pa kuzas positivo. A grande verdade é ki nunka na verdade N steve longe di rede social. N ka faze post, N ka post nada, N ka skreve nada, ma senpri N steve ku nha tilifoni na mo, N ten dos tilifoni e ta odja publikason di pesoas, ta odja txeu komentárius en relason a a Son Visenti, en relason a nha nomi, en relason a nha pesoa i en relason a guvernason i ileison ki sta ben kontise prósimu anu. E é ténpu di toma kuidadu na kuzê ki bu ta publika, toma kuidadu na komentárius, toma komentárius, toma kuidadu na kuzê ki bu ta pâpia, pamodi kualker kuza ki bu pâpia, kes pesoas mal intensionadu pode ben tra sô kel párti i ben uza-l kóntra bo. Kualker kuza ki bu pâpia pode ben ser uzadu kóntra bo. N ta pidi nhos tudu pa nhos partilha kel vídiu li. Más tardi N ta faze más vídius. N ta ben fika ta faze más vídiu pamodi N ten audiénsia, N ten pesoas ki ta sigi-m, N ten pesoas ki gosta di obi-m, N ten pesoas ki ta kritika-m, N ten pesoas ki ta elojia-m. Nton, ami é un figura di redi sosial, ami N ka pode fika fóra di redi sosial. Ok. Em relason a Son Visenti, sima N dexa ben klaru, É klaru ki trabadju ainda ka kaba, é klaru ki dinheru ainda ka kaba, é klaru ki N ta torna volta, é klaru ki trabadju ta kontinua, é klaru ki nen tudu ajuda ka divulgadu na redi sosial, nen tudu trabadju i nen tudu ki N sa ta faze sta na redi sosial. Ok, N ten konversadu ku ministru, N ten konversadu ku pesoas na terenu, N ten konversadu ku famílias na privadu, N ten mandadu ajuda na privadu. Ten pesoas ki resebe ajuda en dinheru, ten pesoas ki resebe ajuda en material. Bon, i na 100 posts ki bu ta odja, bu ta odja txeu pesoas ta julga mas a maioria ta elojia, pamodi di tudu pesoas ki resebe ajuda, ami é un di kes úniku ki bai ba trabadja na terenu. Nta txeu pesoas ta fla pa iginora krítiku. Nu ka pode iginora krítiku, pamodi si un pesoa konta mintira txeu, ta kaba ta parse ma é verdadi. Ami N ka pode iginora tudu kuzas ki ta fladu di mi na redi sosial. N ten ki ben responde sin. Ken kala konsenti. Mi N ka pode kala enkuantu alguns otus ta faze-m kritika. Apezar ki 90 pur sentu é elojius. Mas nu ten ki ben li, nu ten ki ben da kara pamodi ami é omi. Ami N ka Ulisses, ami N ka Gustu, ami é ka Francisco ki tudu problema di São Vicente, Gustu ta sai ta kore, Ulisses ta sai ta kore i Francisco ta sai ta kore. Ami N ka pulitiku ki ta fika ta konta mintira I nen N ta promete nau. I mi sima N fla nhos tudu verdadi, tudu i tudu i tudu i otus verdadis, i N ta ben atakadu di forma ki ka ta kaba. Mi N ka kre ser un novu Amadeu, ami N ka kre ser un eroi du povu, nau. Mi N ka sta ben salva povu. N ba Son Visenti, tudu algen odja kuzê ki N ba faze la, N djuda, N trabadja, N promete kontentor ki N ba pa praia tenta manda, N manda so kel 60 koltxon ki úniku spasu ki tinha pa bai na barku, ki barku fika di bai oji, oji é 10 ki N ben, so oji ki barku fika di bai, nen ka sertu, nen ka sabe. I i otus problemas di ministrus ki prometen ki konta mintira ma ta dan ajuda kontentor N ka dadu. I N fla ma N ben pa Merka pa mi manda otu kontentor. Ministru, N fla nhos un kuza, ami N ka pode vive so di Son Visenti nau. Ami N ka pode vive so di Son Visenti nau. Ami N ten dos fidju ki N poi na mundu. Ami N ten dos fidju ki N poi na mundu. Ami N ten un mudjer ki manhan ta faze anu, manhan é se aniversáriu. Ami N ten nha dedu ki N opera pa N kuida. Ami N ten nhas eventus pa N faze. Tudu promotoris di eventu sa ta faze eventu. Tudu algen sa ta faze festa. Tudu algen sa ta faze eventu. Tudu algen sa toma nhas datas. Otus sa ta toma nhas lokal di faze eventu. So, ami go, N ka pode faze eventu, N ka pode djobe nhas fidju, N ka pode selebra ku nha mudjer, N ka pode kuida di nha saúdi. N ka pode trabadja, N ten ki foka go so na Son Visenti. Ami nha vida dja ten ki ser so Son Visenti. Ami dja N ka pode faze nada pa N ganha dinheru pa mi, ami N ten ki foka so na Son Visenti. Modi? N tevi dos, tres simana ta foka so na Son Visenti. N ba Son Visenti, kontise monti kuza na Son Visenti ki nhos ka sabe. N amiasadu na Son Visenti, N resebe mensajens privadu, tevi pesoas ki kria tomaba mi dinheru, ki kria robaba mi, tevi pesoas ki amiasan ma ta dan 24 ora pa N sai di Son Visenti, tevi algen di aria pulitika ki pidi dinheru. I otu kuza ki N ten pa fla nhos, populason di Son Visenti, kes más kopu leti, kes ki ten más bon kondisons di vida, es ka gosta di mi. Kes pesoas di Son Visenti ki ten dinheru, ki ten vida boa, es ka gosta di mi. Es ka nporta ku trabadju ki mi faze na Son Visenti, nau. Kes krítikus di redi sosial, monti di es é kes kopu leti, es ka gosta di mi. Agora N ta ben faze un pergunta, Undi nhos staba kandu N staba ta partilha kuzas di duason? Undi nhos staba kandu N mesteba di voluntárius? Undi nhos staba pa nhos faze un post ta eloja-m? Kantu di ajuda ki nhos da? Kantu ki nhos família da? Kantu ki nhos amigu da? Nhos partilha so GoFundMe di rapaz di Holanda. Rapaz di Holanda faze 150 mil euro. Ami N ka odja ningen di Holanda ta da ajuda na Cabo Verde. 150 mil euro. Rapaz di Islands ki ta faze kamiza, kopuletes, faze 10 mil euro. Ami N ka odja-s ninhun na Son Vicente. Entre otus e otus e otus. Ulisses toma 10 milhon. Gusto toma 10 mil kontu na kopa. Kelis ki nhos kre mata e seba ki nhos odja tudu dia na terenu. Ami N ka manda ningen bai nou. Ami N staba na terenu, na terenu tudu dia di palmanhan pa noti ta djuda, ta ovi prublema di pesoas. Sendu ki kela e ka nha responsabilidadi. Kel-li é responsabilidadi di Ulisses. Pamodi povu vota na Ulisses. Povu vota na Gusto. Povu ka vota na Seba, nau. Seba resebe ajuda pa da ajuda. N bai, N da ajuda. N bai Kopa, dos bes N kunpra tudu koltxon ki tinha la. Kuzê ki ben faze ku dinheru? Pa N bota na txon? N bai ki negósiu, N kunpra tudu kes fogon ki es tinha la. N kunpra tudu koltxon ki tinha la. Panelas, agu, leti, kumida, tudu fkou ki N bai, N kunpra tudu kel ki ten pa N kunpra. Nu distribui na zonas. Nunka N ka fla ma nu ta konsigiba djudaba tudu algen. I nu ka konsigi. Dipôs, N ta torna bai. Sima ki N sta li, N dexa material na Son Visenti, N ba praia, N manda material, N ben Merka i N manda más dinheru. Ou seja, é ka pamodi nhos ka sa ta odja-m na redi sosial ta manda boka ki trabadju dja para, nau. Má sô ki nhos nhos atxa, nhos sa ta konfundi. Nhos atxa ma mi é algun ministru di Son Visenti ô ma mi é algun vereador di Son Visenti ki tudu prublémas di Son Visenti é Seba ki nhos krê pa ba rezolve. Má Seba ten se vida. Ok? Kuzê ki N ten ki fla nhos é pa nhos aguarda pa N rezolve alguns kuzas, pa N faze nhas iventu, pa N trabadja tanbê, pa N ganha nha dinheru na nhas iventus, pa N faze nhas sénas. Ami é un. N ten dos mai di fidju ta kansa-m kabésa pa nhas fidju ki dja N ten dos, tres simana ka da atenson. Dos fidju. N ten mudjer ki ta faze anu manhan pa da atenson. N ten nhas irmons i nhas irmas. N ten nhas amigus pesoais. N ten un vida. Nton, nhos para di fika ta ataka, ta manda boka, ta kel-li, kel-la, si realmenti nhos ka sabe kuzê ki ten stadu ta pasa. Ami N ten stadu en konekson ku pesoas ki sta na Son Visenti na terenu, la na kel jardin ki nu ta poba material, dja es koredu ku el pamodi skola sta ta ben kumesa. Es sta ta pasa pa otu fábrika, pa otu armazén, pa tudu. Si bu ka sta odja-m na live, ka signifika ma N ka sta ta trabadja. Mi N sta en konekson ku tudu algen na terenu. Uns mensajen N ta konsigi responde, otu mensajen N ka ta konsigi responde. Uns pesoa nu ta djuda, otu nu ka ta konsigi djuda. Dja N djuda más família ki Ulisses. N djuda no imigrantis ku ses doason djudadu mas familia ki ministru djudadu mas familia ki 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 kamara undi dinheru festival ah nhos preokupason gosi é seba ma nho nhos skese di kenha ki nho nhos vota na el nhos da responsabilidadi pa kuida di povu enton Nhos ten ki ntende ma mi é omi más intilijenti ki ten na mundu, ok? Ago xa-m na nhos ku el na rostu go. Nhos pripara pa nhos grava tela go. Xa-m kumesa papia go, ok? Munti di nhos ki é kopu letis ki é ligadu a pulítika, ki ligadu a grandis inprezas, ki ten benefísius ku Kámara Munisipal, ki ten benefísiu di Guvernu di Kabu Verdi. Nhos kre tra foku ki Kámara i Guvernu sa ta atakadu pa nhos ben pui foku riba Seba. Nhos ki ten vida dretu, sosiadadi média, nhos foku é tudu é ben poi riba seba pamodi nhos nhos ten favoris di Câmara Municipal nhos ten favoris di governo di Ulisses São Vicente ti mundu kaba ka ta muda São Vicente é mpd e ka ta muda nton nhos nhos odja ma popularidadi di seba kria txeu. En relason a públikus pobri, a pobris di Son Visenti ki bai ki N ba djuda, nhos kre tra foku di preson ki nhos Kámara sa ta faze di Govérnu sa pa nhos ben poi riba seba. Nhos ten sorti ki mi N ka filiadu a paicv. Pamodi si mi éra filiadu a paicv, si mi N staba filiadu ku Francisco, dja N derrubaba Ulisses a muitu ténpu. Dja N derrubaba Kámara Munisipal di Son Visenti a muitu ténpu. Ami si mi era paicv ki N ba Son Vicente gosi li mi ku Francisco ningen ka ta vota na mpd mas ami N ka filiadu a partidu N ka filiadu a Ulisses N ka filiadu a Francisco ileison é ka nada ku mi ami N ka meste ki sabe nhos ki é povu nhos ki ta disidi kenha ki nhos ta vota na el. Ok? Kualker un pesoa ki faze doasons altas, ki kre ben xinta ku mi, ben konversa ku mi sobri projetu, nu ta xinta, nu ta konversa. I kualker algen ki kumenta na kumentariu, ou faze live, ou faze video, ta akuza-m, N sa risponde. Sen koba na mai, sen manda nhos boka, sen falta ruspetu, pamodi ami N sabe papia i N ta papia ben. Ago, ka nhos ben pruveta pa nhos tra nhos foku riba nhos pulitiku ki sinhor Gustu dadu 10 mil kontu, el ku kopa. Es ten ses nhenhenhé, nhos ben pa riba seba. A nhos ten intende un kuza, na Son Visenti ki ta manda é Gustu. Kamara Munisipal di Son Visenti, el ki é donu di la. Tudu inprezárius, tudu algen sta ligadu a el, el ki ta manda. Ningen ka pode derruba-l na Son Visenti. I nen nha planu é ka derruba-l. Ami é ka nada ku mi. Povu é indipendenti. Povu. É kapaz di skodje kenha ki é kre pa ser se prizidenti. Se skodje Gustu, parabéns. Se skodje Ulisses, parabéns. Se skodje Francisco, parabéns. Ka nada ku mi. N faze nha trabadju, agrada maioria, dizagrada uns. Tudu ben, N ta intende. N ka faze un trabadju perfeitu. Na nha vida nada ka foi perfeitu. Trabadju inda ka kaba. Trabadju ta kontinua, ma bu ten ki tra un folga pa bu organiza pa N torna bai. Ma mi N ka pode pasa nha vida interu dentu Son Visenti. Pa N fika go li sin sin, dentu Son Visenti pa dos, tres mes, pa N ka faze eventu, pa N ka ganha dinheru, pa N ka fatura, pa N ka faze nada, pa N vive so pa Son Visenti. Inda na fin, si kre N ten tres mes na Son Visenti, Nhos ta ben txoma-m di ladron. I tudu ténpu ki mi N staba na Son Visenti ta trabadja, nhos staba ta txoma-m di ladron. I nhos kopu letis, nunka nhos elojia enkuantu N staba la. Enkuantu N staba la, nhos fika ketu. Nhos staba so ta pripara testu pa nhos ben ataka. An, e kunpra panela. An, e kunpra koltxon. Bora, kuzê ki é pa N kunpra? É kotota nhos mai ki é pa N kunpra? Moka nhos mai, é kuzê ki é pa N kunpra? Si pesoas perde tudu, bu ka ta da-s fogon? Bu ka ta da-s panela grandi? Bu ka ta da-s panela pikinoti? Bu ka ta da-s buldi? Bu ka ta da-s koltxon? Si ses kaza éra di xapa, bu ka ta da-s xapa? Bu ka ta da-s madera? Bu ka ta da-s areia? Bu ka ta da-s simentu? É kuzê ki é pa N da pesoas di Sonsente? É pa N da kada kenha un TV a plasma? Kada kenha un konputador? Ora, nhos ta fika li so na fastentura ku fika ta manda algen boka txeu. Nhos koba ti nhos koka. Kenha ki tene dor, nhos koba ti nhos koka. Nhos tene dor, dja nhos koka. Ok? Ken ki tene dor, ki koka. Pora. Ku merda dedu, ku munti pontu na el ka ta konpo, ku mai di fidju ta kansa-m kabesa tudu dia pamodi dja é mininu. Agora nhos ten ki fika li tudu dia, se ba kili, se ba kila, se ba kili, se ba kila. Nhos ba ataka Ulisses ki da 10 milhon. Nhos ba ataka Augusto ki fla ma dinheru di festival é pa djuda Son Vicente. Undi el? É kela ki nhos presidenti, é ka se ba nau. Ok? É ka se ba nau. Si kel-li so ta manda boka, ta bla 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 txeu. I otu kuza, so pa fla nhos ma mi komentáriu N ka ta odja. Ok? Na nha live N ka ta odja komentáriu. Talvês nhos pode sta ta fla ma N sta ignora komentáriu, ma e, ué, komentáriu e ka ta parse pa mi. Pur isu ki N ka responde komentáriu di ningen. Ok? Pur isu ki N ka responde komentáriu di ningen. Ah, dja kumesa parse komentáriu. Sen stress brother, ka meste koba. Não é ka kiston di ka meste koba nau. É ka kiston di ka meste koba nau. E bu ta labanta gosi li, bu ta fika ta atxa pesoas ta fika tudu ora ta ta identifikau, ta mandau boka, ta kila kila. Bora, monti fidju da puta na fastentura, na bla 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 txeu. Bora, nhos pensa ma algen ka ten vida? Pora, nhos ka djuda nada, nhos ka da nada, nhos ka faze nada, nhos ta fika li so na fastentura. Pora, tudu ko ku bai na Brockton, se bai dinheru Son Vicente. Pora, ka ten un ko ki N ta bai, é dinheru Son Vicente, dinheru Son Vicente. Pora, tudu algen sta preokupadu ku dinheru Son Vicente. Pora, nhos bai faze nhos GoFundMe. Puta ki pari. Fastentura txeu. Pora. É nhas amigu pesoal. É, é dinheru. Se ba, kel dinheru la bu ka da-l tudu. Se ba, kel dinheru la bu furta algun. Tipu, nhos kre pa N papia algun merda pa nhos grava, pa nhos ben poi na redi sosial. Munti di nhos é inveja. Munti di nhos é inveja. Ok? É inveja. Ten txeu pesoas pa djuda na Kabu Verdi. Sta txeu pesoas pa djuda. I N sta li pa N djuda. Ma N ten ki tra un ténpu pa mi tanbê. Ami N ka pode fika 24 óra li ligadu ta pâpia sô di Son Visenti, ta liga sô di Son Visenti. Ami é ka di Son Visenti nau. E! Eh, nhos dexa frontan. Porra, nhos bai dentu kambra la, nhos rivolta, nhos karega presidenti di kambra, nhos bai li na rua, nhos fla presidenti di kambra li dinheru. Porra, nhos ka tem Ulisses la Cabo Verde, nhos junta tudu, nhos karega Ulisses, nhos ben nhos pui si, oli dinheru. Ah, seba ki nhos kre mata. Porra, governu ta roba nhos pa 10 anu, nhos ka ta mata, seba ki nhos ta manda boka. Porra, puta ki pariu.